buatc mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Hitv zungv zungv bieqc taux hnyangx aqv, yie mbuo ih hnoi zungv mbuoqc hnyangx 29, naaiv gih hoix hnyangx 12 hlaax 29, 2020 aqv. Bieqc janx nyei 2020 aqv, yie mbuo deix hitv yie mbuo ziex hnyangx mbuoqc hnyangx zipv ong-taaix nzuonx daaih ziex hnyangx loh. Naaiv yie mbuo zoux zeih maaz oc. Naaiv mbuo mienh muoz-doic yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc, beiv duqv se mbuo, meih mbuo yiem meih mbuo nyei dorngx, meih mbuo Iu-Mienh oix zuqc zoux mv zuqc orqc. Naaiv se ndau wuov naaiv mapc benv. Naaiv maaz naaiv meih mbuo mangc zeiz maaih nqorngv naaiv ni. Yietc, i, buo, bei, biaa, guqv, maaih guqv dauh maaz. Nor gan zengv ndau mbuo zoux naaiv zeih maaz se yietc hnyangx mbuo maaih bei gueix orqc, yietc ninh bei gueix se mbuo zuqc zoux bei dorngh. Yietc dorngh se ninh maaih deix se i kuaaiv zinh, i kuaaiv maaz se zoux yietc nqunc. Aengx maaih nqunc se yietc kuaaiv zinh yietc kuaaiv maaz se i nqunc. Aengx maaih yietc nqunc se bei kuaaiv zinh bei kuaaiv maaz oc. Naaiv se mbuo zoux yietc zungv se mbuo zoux bei dorngh. Camv yaac mbuo zuqc zoux bieqc deix. Deix se zoux maaz. Maiv gaengh gorngv zuqc benx, yaac maaih lauh nyei. Daaih yie mbuo aengx buov nqaauv. Naaiv hnangv mbuo ziex hnyangx nor se zoux zoqc hnangv. Doix taux wuov mienh muoz-doic ninh mbuo guaax dang nor, zoux camv oc, zoux camv dingc oc. Aengx deix se mbuo zoux zinh. Zinh se haaix zanc mbuo zorqv zuqc aengx zoux ziangv deix maaz. Gan zengv ziex hnyangx nyei zeih maaz se mbuo se zuqc zoux, zoux heuc zoux bei dorngh. Yietc dorngh se maaih yietc nqunc se i kuaaiv zinh, i kuaaiv maaz se yietc nqunc. Aengx maaih yietc nqunc se, yie zungv ziangx maiv nangc zuqc fiev zengv naaiv sou nyei, dangh zuqc an mangc zengv naaiv sou gorngv. Ziex hnyangx nyei se i kuaaiv zinh, i kuaaiv maaz se yietc nqunc. Yietc kuaaiv zinh, yietc kuaaiv maaz zoux i nqunc. Bei kuaaiv zinh, bei kuaaiv maaz se zoux yietc nqunc. Naaiv se yietc dorngh, mbuo zuqc zoux bei dorngh hnangv nor deix. Mbuo yietc saauv zengv. Hnangv se wuov, yie mborqv deix orqc. Yietc, i, buo, bei, biaa, guqv, siec. Mbuo gunv hnoi deix mborqv nduoh horngc nzieqc naaiv. Yietc, i, buo, bei, biaa, guqv, siec, hietc, nduoh. Hnangv deix. Deix se hnangv se cingx daaih benx zinh oc naaiv. Camv maaih kuaaiv ndortv ni. Naaiv mbuo se zuqc mangc zengv. Duqv hnangv se yie se aengx mingh zoux nqaauv daaih. Yie mingh zoux maatc daaih mbuo zoux dangh deix naaiv. 40% naaiv se an wuom, an wuom ndaangc. Yaac mbuo buov nqaaux daaih an zeiv. Beiv duqv mbuo muoz-doic nyei dorngx hnangv haaix nor orqc. Yie mbuo se oix zuqc hnangv nor deix oc. Yie mbuo zoux zeiv maaz, zoux maanc naaiv. Duqv daaih ninh se dorh zouv nzuonx, dorh nzuonx daaih. Mv deix se siangx aqv, mv se. Mv se zuqc zorqv naaiv daaih. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic mangc zunv naaiv. Mv bun se dueiv, mv bun se nqorngv. Naaiv nqorngv se mbuo gapv zengv zoux zengv jangx naaiv oc, mv bung naaiv. Liuz aqv, ninh se mbuo se yie kaax zorqv naaiv mbuoqc daaih dimc zengv orqc. Deix se nongc zoux naaiv oc, mienh muoz aac. Mbuo duqv meih mbuo nyei dorngx zoux mv zoux oc, naaiv oc. Mbuo se zuqc hnangv deix. Naaiv se nongc nqaauv. Beiv duqv nongc baeqc nyungc se benx mv benx, maiv duqv guai wuov zanc, taux ih zanc ziangx. Zoux deix se mbuo ziangx oix zuqc nongc nqaauv. Mv baac yietc norm dorngx, mv doix yietc norm dorngx orqc. Yie mbuo mv doix meih mbuo, meih mbuo mv doix yie mbuo. Naaiv, mbuo hnangv deix zorqv zoux zoqc nor ninh cingx daaih. Naaiv oc, mbuo ziangx zengv bung se nqorngv, nqorngv se yiem bung naaiv, nqorngv naaiv mbuo duqv zoux dorngc. Mbuo zuqc yiem maaih gu'kuotv oc, maaih gu'kuotv mbiutc faaux naaiv bung. Maiv duqv yiem maaih nqorngv mbiutc nziex, mbuo se haaix zanc zungv yiem maaih gu'kuotv mbiutc zengv faaux ndau, haaix naaiv buatc zengv orqc, buatc nyei. Naaiv, hnangv nor deix oc. Mbuo an zengv ndau. Mv zeiz gorngv taux ninh aengx nqaai nor mbuo aengx zoux daaih. Gunv hnangv deix zoux, zoux daaih bun ziangx. Haaix zanc mbuo zorqv zuqc ziangx zengv. Maaih nqorngv se yiem ziex. Mbuo yietc dauh yiem yietc dauh nyei dorngx, mbuo zoux ca'lengc orqc. Hnangv deix oc, yiem bung, yiem maaih gu'kuotv mborqv zengv faaux. Bun ninh nduan deix zungv duqv. Naaiv mbuo mangc duqv buatc, guaix deix ninh nduan deix zungv duqv. Maiv zuqc se ndaaih haiz oix zuqc nduan nzengc. Mangc duqv zien aqv. Dongh yie mbuo se zoux nqunc zeiz maaz louh, cang yie mbuo jaav ziangx lapv ziangx. Ndau yie fiev zengv ndau, yie kaax i kuaaiv zinh i kuaaiv maaz, yietc zinh yietc maaz, bei zinh bei maaz, haih dienx haih maaz. Yietc, i, naaiv se mbuo nqunc se nqunc wuov maaz dueiv ziex oc, hnangv deix nqunc. Mbuo gunv nqunc fong deix, nqunc fong deix daaih se mbuo kuh i kuaaiv zinh i kuaaiv maaz duqv nyei aqv. Yietc kuaaiv zinh, kuaaiv maaz. Nqunc fong deix ninh se daaih, mbuo cingx daaih kuh buov deix. Yietc kuaaiv zinh yietc kuaaiv maaz se i nqunc. Beiv duqv mbuo mienh muoz-doic nyei se hnangv haaix nor oc. Haaix dauh nyei nor nor se aengx wuov fiev nzaangc daaih bun mbuo hiuv. Maaih dien daaih loh. Haaix dauh mienh muoz nyei aengx ca'lengc, mbuo maiv zeiz hnangv yie mbuo nor aengx fiev nzaangc bun yie mbuo duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh mienh muoz oc. Hitv se aengx mbuo gunv hnangv nor deix nqunc. Naaiv mangc yie oc. Ndau Naaiv se aengx i kuaaiv zinh, naaiv i kuaaiv zinh i kuaaiv maaz, nqunc yiem maaz dueiv, yiem maaz dueiv nqunc faaux. Naaiv zengv aengx yietc kuaaiv zinh yietc kuaaiv maaz se i nqunc. Yie mbuo jiex hnyangx loh, mienh muoz-doic aac. Dangh laamz se yie mbuo se daaih dungx daaih sipv mienv loh. Yietc kuaaiv zinh yietc kuaaiv maaz se i nqunc oc. Aengx bei kuaaiv zinh, bei kuaaiv maaz. Ndau naaiv, yie mbuo nyei mapv batv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc dangh. Naaiv aqv, yie mbuo zoux, za'gengh ziangx zoux wuov, ziangx maiv zuqc guai faaux naaiv Facebook. Deix haaix dauh mienh muoz-doic oix mangc camv nyei nor, wuov faaux guaix YouTube. YouTube yie zoux daaih an zengv.